Iran laka phubalatura Israel in buat saina chuan avor top atlengta ti hairual lovin defense minister chuan indo thlona khaltu judaral rat rual te mun pui ngeya kalchilin huina thu ashil indo na boruak so sang zel tur thelmi tumle Hamas nena in ka hai thutlung siam fel tuma fe chuak US Secretary of State Antony Blinken chuan hlo chamin Israel a thlo chua sana Israel leilunga a omlai ngein Hezbollah chuan missile mangin Israel a bei chun zom zel Hamas roi tu lok zual te seng hoi deu vek ni to ma se Israel chuan Gaza ala bei chun zom zela ninga ni October ni somni pali khan tomruk nan Hamas hawin an mang ti in Israel chuan Gaza a school pakhat a bei le a nunaw telin mi som pasar in nun na an chana midang somli pani zetin liam an tuar roi tu mumal nei to lo Hamas hawin tlomzai an rel lawa Hezbollah point Israel bai aban san heklo indona pumpel tuma Iran roi tu lute an fe chwa mek lain Israel chuan Iran laka phubalatura a in buat saina chuan avor top atlengta ti hairual lovin raldo mi te fuina thunhun hung an soya Israel in phuba alak tika chuan Iran po adiaw lo kherang chuwang chuan tuntum chu tunge ding changjok anga tunge ral thuam nei thazok ti te riat tuma khaikhin na tenen tun hnaya Middle East indo chanchin thar berber te I han bel chiang teang kum khatsunga atum som pakhat na atan US Secretary of State Antony Blinken chuan Iran beiled lo turte Hamas le Hezbollah nena inka hai tura Israel sarkar mintumin Tel Aviv a atlok lut kha ania Saudi Arabia pana atlo chwa ma October ni somni pali ninga ni tu khan Hezbollah hovin missile manga Israel anral saile awangin Israel khopui Tel Aviv a David Kempinski hotela khwal thathlena thleng US tana palai na thok tu Blinken meupo sahin na zongin abiru chon chon mai Israel sipai te po in Blinken omve reng lain Lebanon mi puite chu tair khopui chu asan tura ria tirna an peng nu in ninga ni khan he long cholna khopui hi indo thlona mangin an beya chiat na satak athlen ba ka Lebanese sompruk ayetlem lovin nunna an hlo Hezbollah po in Israel bei chun zom zelin ninga ni tuk ve khan missile mangin aral sai le a he thu zia lai hi chuan chiat na athlen le nun na hlo anom le om lo hriat ani lo ni lai ni po khan Hamas hawin school pakhat in kulnan an mang tia thu an don bo zuin Israel po in Gaza ala bei chun zom zel thowa he school be na hian nu naw telin Palestinian som pasari ai tlem lovin nun na chanin midang somli pani velin hliam antuar ni in The Washington Times chuan aziak Israel leilunga a ommek laya thilthleng te hrevek chungin Blinken chuan United States nena hlotling taka inrem na saui tan thei abei sei om ti hrilin malak hun tak ani ti in thuro na pe apalai na tho in ra tha chu ngal su su lo ma se alo in ruam man lok to anga Saudi Arabia pantura Israel khopui Tel Aviv achu asan don ruaya Blinken chuan thuthar the dar tu te akoma Gaza chungchanga chuan Israelin atumbul puiber ati hlotling deu vek to ti soin a hlotlin na te hi hlotlin na tluan tling dai rei jok le ra tha jok chu atur thlen tirna na mana hun to ati ti tur ma bak pani chawa om to mi hren te hruai hole aso khok tur don lok sarana indona ti top ani ti na soibok a Secretary of State nen atang mewa phur taka malak hun ani ti thuron dong po ni roseksek US chuan Hamas nena inka hai thuthlung siam turin ke apen mai thei chuang bi khaulo achan chu Hamas hawin inka hai thuthlunga an phut te an la so son lo wang ani Hamas du dan chuan inka hai chu hun rei jok dai ngei tur le Israel sipai te chu abawa bang om haulawa
Gaza chua san tur le Israelin tanina akhung mek Palestinian tamjok achua zalian tur ania anthil phut le ngiat hi an thruai turo thabber ya sinwar boral hnu po hian an la so son du chuang lova Israel ero chuan Gaza chua san hlen atum to baulo ti hriat thei takin Gaza po West Bank ang thowa in chen polna Palestinian sarkar le Israel sarkar din kopna rama siam atum tlat thung Hamas ero chuan Gaza hi Palestinian thisen tam taka leichu angai min mi in armai tia lek po Israel ta na sa thlak an rem ti baulo West Bank le Gaza hi Palestinian rorel na sarkar pakhat hnuaya om tura an be seireng laya West Bank dung thula an bulum lai le zel theisem taka Israel sarkar ta ni hlen tura han hle then le chu thi rein an re si ani heti lai hian Iran laka phubal tur emo seven front war tur emo po in Israel chu ain pe fel at to ti ariat hle kartir lama Israel in do thlo na hun pui pakhat tlo a puina thu soitu Israel Defense Minister Yoav Galan chuan Iran laka phubal tur emo seven front war po ni roseksek Israel chu ain pe fel at to a Israel mi puite ang bokin an mel ma te chuan Israel theinan na sajet mai hi an thachiang hle to don ni in asoyani kha kan soizui zel ma in Israel in seven front war ati hi engchiang nge ti chungchang ilahan thut kwal le ri zor zor te ang Israel ramkhu avan lai tlang main Mediterranean tuipui kam Arab ramte hual vel veka omania tuan le mang atang to a run thin tu le Salaman fau thin tu Arab ral shat haute ne na intei thei thak lote an nia Arab chi te zinga po Palestinian tengat phei chuan anram chu tu angria kanga in Israel ram nuai bo chu thusan Judan hampum pui nuai chimi bar adu renga chakjok na chu Israel in Gaza le West Bank chu ram sang pani Israel sarkar rem tina le hriat puina tel lo phei chuan ramdanga tanga kwaljet maya lu le chuange nge nga in alaya ain kham tlang ru'a thil dang chu thusan hei chau po hi Palestinian tele abik takin Hamas hotan lek phei chuan mutmo hnarmo a nei lo rual ani lo chu wangin arema le rem lawa po Israel abei ngar thina ling zinga chen reng du lovin Israel po in pen fai na athok ol lo ve thin bok Lebanon rama inkul Hezbollah le Yemen rama pasal thalena leng Houthis haute hi kan hriat tlan theu to angin Iran in bula turo ati apianga engkhosoi set lawa tumia mai zel thin an nia anral thuam chang ni levin an eile in ba ka an hlo tur thlanga Iran ramin atuam hlom thin te an ni anni ba ka hian Syria le Iraq rama helte po Iran vul len te an nia heng ho hian Israel poi khoi chu thang chuana chi khat ang hiala an ngai ni berina lang Arab ram sang sanga akud le ke hel ho te che tho na du khop lo ang zia zangin Iran ber po khwan Israel bei achak zek zeka Middle East atanga Israel ram noi bo hlen chu athil tum ber ni in Israel huat chu Arab ram te in lungrol tlan na ani la a hai ngai der lo chu wangin aral akhat atanga Israel sai awar le a kumina heti tak maya an boruak ton asan le tak hluai chan po hi October thlatir lam atanga missile zatela Israel abei chiam wang kha ani mel ma hwal vel veka om Israel la in adin mun sha chiangin tharuma he tur chuan thiamna hmanga chen masak chiam angai ti hria in cyber warfare anti mai computer le internet hmanga ral bei na angor hle Iran nuclear man ruate po atap sakzo la tom reng chungin internet kaltlangin ati chiat sak mia thin ti te po khovel hriat ani kha kan han tar lan tak thil chi sari te awang khan Israel hian seven front war ti hi asoi ol lova kil sang sang pasaria indona ti na mai ani na a hetia athling bo hoka khel lo hian nuka fa jok tura kangai kan thum hasanen khan suizom mi han tum le teang o Israel Defense Minister Yoav Galan an in do thlona mun pui tlo a mai ma nge ya juda pilot dual te na fuina thu asoi khan Iran laka phubala tura Israel ain pe at to thu le
khovel pum hertela soi mai du tok lova Israel mi puite ngei po in an hriat lo thei lo tur chu Israel hian Iran ter phak mai lo tur khop theina sang tak anei ani ti in asoi ani kha defense lama how to luber ani a ti dan phung pa ngai ang leka watlo ni in kan ngai ani mai thei US aya palai na thok tu Anthony Blinkenan Saudi Arabia pantura Israel leilung achua san nu lokhan Israel Defense Minister hian in do thlona mun puitlo in pilot rualten hena fuina thu asoi ti in thu thar the dar tu ten an puang ngal zat ani kha ram buai mek an ni awanga anti om reng ti an ni tia soi hnoma ngai ti than ngot thei ani lo achan chu Israel in US presidential election ma a Iran laka phuba alak chuan US in thlan boruak atlak danglam hlok thei ani ti in Joe Biden le US roi tu lian dang te poin an lo soi fo to thin ani kha a tho pui a thawang hau tu le a pur chong na ber USA du dan kala chet chu Israel hian a thei chin china pumpel adu fo thin ma se alo in tiam to anga Iran laka phuba alak lo la in kut thlon tuar du ngai lo Israel ni phung ani der box si lo chu wangin US president thar than hun ma nge ya Iran laka phuba la tura Israel a chet nge ring tu in dole anral rel dan zir chian konga khovelin an thu angai chan fo mithiam te thil chut dan hi belchian dol lo tia mena thlang ngot chi ani tlat lo chu wangin Iran laka phuba la turin Israel hi November ninga ma ni somlek ala om chung nge hian asirukla a atho chuange arin omren ron taviau mai galan chuan Israel Air Force te chu tun galan chuan Israel Air Force te chu tun din huna poimo berte an ni thu asoi kha ania athu soi atanga hanzel din zui zel chuan missile mangchawa beilovin Israel chuan Iran chu in do thlona te mang po in a phin dar chum mai don ni in angai thei tun naya Israelin Iran abei dan tura aral rel dan thuruk USA atanga ronpu du be chana soi po in Israel hian missile mai du tok lovin a in do thlona te a mang ngei don ani mel arab ram sang te chuan an ram chung zona Israel in do thlona te thlo an phal lo wangin Israel chuan a fighter jet te chu boruaka an thlo lai nge ya atui an thun angai don chianga chutiang tura in ruang man lok na te po chu an thuruk pu ru a chiang taka mule riat thei ani Iran president point Israel vauthar non le in October ni khata Iran be na chang le tura Israel a chet ngat chuan van boruak atanga in be mai du tok lovin asipaite a tho chuak ve ngal zat don ani mel Iran hi missile nei tha le nei nga ani a missile te mai du tok lova a in do mi te nen lama a tho chua tir don chuan anti mai lo hle don ti na ani ma se Israel be na an lo dang zo angem tu zong e ral thuam nei nga a nei tha in do tak se tu zong e ding chang jok ang ti te chu zona poimo takani Israel chu nuclear nei ram ani ti khovelin a hredai to a Israel in namen lovin do dal thin ma se Iran point a nuclear program akalpui vengar ngar zela report sang te be chana soi po in Iran hian nuclear ral thuam engemaw zat asiam to ni in angai theyang anni Iran ram hruai tu te ero chuan an nuclear program chu kol phetha siam nan chawa man ni in an soi thina chu chuan lam tling ani le ni lo lam ai ma in tun nai mai hian Iran chuan ram sang hruai tu te an bek bor na sa hle a in do na pum pela aom theina na malatura an bek bor te zinga India Prime Minister Narendra Modi po atel chutiang te nuai chu lanima se ai ko top tana tang ve to Israel le Iran hi in do thut ta se tunge ding changzo kang ti hi a thoi tal po a kan lorin thiam theinan an din hun te khai khinin I han bel chiang te ang Iran hiram zau tak mi makta duai som kwa pani don lai chen na ani a Israel ero ramjim te ani boka
Iran mi puizat atanga soi chuan soma pakhat luk vel chau mi makta duai som po tling lawan ni mishing tamna na chu Iran chuan sipai po anga zok lo theilo raldo ngal mai thei sipai tanglai mek nuai ruk le siang khat anaya raldo tura ko mai thei reserve po nuai thum le siang nga zet anai indo sipai ni chia si lo indo thula raldo mai thei turchi CRPF le BSF kan tiang chi hi an ni deuh mayang chu paramilitary force po nuai ni chuang anei raldo thei sipai anei zong bel khom chu makta duai khat chuang zen zon ani ti na ni chu Israel ve thung chuan sipai tanglai nuai khat le sing sari anei or chawa reserve po nuai li sing ruk le sanga ba ka paramilitary force sing thum le sanga chawanei raldo thei anei zong bel khom hi nuai ruk le sing sari vel bor chau ani a Iran sipai za ve vel ang chau anei ti na ani a klem rem rom takan ni ral thuam hu mek sipai nei tam ngot hi ani berlo ve thei tlat achan chu Israel khuan Persia dan tluka achel nge bur chu Israel khwa le tui puitling chin chu lo thei lovin kum ni atanga kum thum chung tal sipaya atang nge tur ani ti hi ani bur mai Israel khwa le tui puitling to phot chuan ral do mei thei turin training an lo paltlang vek to ti na ani ma se Iran rampo in chu tiang dan chu anei ve thawalom ila han ti le ram te ang danglam na lian tak ero an nei chu Iran chuan mei chia le pal chia chu ti in a om nen chi an hrual tel ve hau lo thung ram zau zo le mishing po tam jok na fam chu teng rual te indo na a man tur chi lir thei le man ro chi sang nei tam lama po Israel chuan a phalo na savai vai hle indo long le long sipai nei tam lama po Iran chu Israel laka chuan chung nung takani chung nung tak ma se Israel le Iran ram te khwan khoya nge indo na tual zol an nei ang ti hi ngai tua tham takani heng ram pani te inkar a hian ram dang amaka zaw om duaya heng ram zaw tak te paltlang hian Iran leilunga emo Israel leilunga emo anin dawarin omlo thil theilo tluk velani indo long manga in beitur po ni se thil ol ai ani ozong lo mai chuti ani si chuan borua ka indo mai angai don ti na ani a heti konga la hian Iran ain Israel achung nung dei jok loi si sipai le teng rol ba ka indo long te manga anin ma chon sia thei don lo awangin borua ka in ven na le ral be na ral thuam nei tam nei that le thiam thil danga chung nung zong ni chu ne tu din huna din lo thei lo na tluk ani tak ber chu Israel khwan fighter jet zani somli pakhat anei lain Iran ero chuan za somriat paruk chau anaya Israelin inral sainaral thuam phur thei indo long som thum pakwa anei lain Iran chuan som ni pathum chau anei boka ral do na man chi helicopter a phei chuan Israel nei zat somli pariat chu Iran nei zat som pathum lek laka chuan tam tham takani thlona nei tam le tlem ringot po alani berlo Israel chuan indo thlona anga mai ba ka an mang thangin an thiam hne so ema Iran ero an nei ang te po man lai thil hlui von thanna a hun moi om tok lek kum sang khat zakwa somruk le somsari chawa an siam to thlona te an la mang tlau tlawa American siam F4 le F5 ba ka Russia atanga an choklu Su-24 squadron khat aneya indo thlona anei dang te chu soitham po ani meulo Israel ero chuan indo thlona tun lai berber F-15 le F-16 ba ka radar man mai theilo tura abik takaduan F-35 te meu po akol nual thung fighter jet thabik le tun lai khovela bernina haumek F-35 laka chuan Iran F-4 fighter squadron khatlek chu eng thamwani su anwan nei fal le te ani ngal lo chuan heti konga hi chuan Iran hi theu niaw viau ma se anni chuan fighter jet ain missile le drone lama tan an lana save thunga Iran chuan tolol kamikaze drone thichil bom manga thuam Shahed 136 te chu a in chuan na an ni a ma se mishing khal Israel fighter jet tun lai berber te ne na khai khin chuan
ral khat atang chawa thunun thei Iran chuan tolol kamikaze drone te khu atam le tlem lampo ani meulo anin changkan hleilulai em awangin beithaman tling ngai lowang in do tak tak se zong Iran missile chuan vor fate wan le tu te ba ka kamikaze drone ni tina engemaw zat ka tlak zia chu Israel ko watlangei turania Iran ero chuan voi duai lo hel ho nuai chimit tura fe chuak fo to thin Israel pilot thiam chungchuang ho hlirin an khal F-16 le F-35 fighter jet zanhi somli rual lo ka tlak vek chu thil theilo tluk vela hupur om ani ta veang ral thuam changani nang indawani chuan ramsum le pai din mun hian kori atu thui em a heti konga hian Israel chu ram hausa le in todel tak ani lain Iran ero nuclear ral thuam siam atuma wanga khovel ram sang sangin an hrek na awangin apa cheru hle thung chu mai chu alani lo poimo em mai chu puitu nei that le chiat ani heti konga hian Israel chuan lamtanga khovela ramro pui hausa le thil ti theiber chakber USA anaya tuna po Iran missile lo sai thanghau ngau turin US chuan khovela anti missile thaber that chu Israel rama abun fel le der to a Iran po in lamtang anei lo bik po ani lo Russia le China ram tenen hian anin kung kai ril hle na a Israel ta na US in pek ang ero chuan heng ram ro pui pani te hi Iran tan mong vom ba ang shima an che chwa arin omlo tunge dik lo zok tia USA khu a in kha buai don hau lova Israel thiam lo na manga po US khwan a thau thangai hek lowang United States President chu tu po ni roseksek President lui le tharin kori atu hau lowanga in thashun na le in kil toina tel hau lovin Israel chan turin US sipaite an che chuak ve ngal zat ang ti hi classic anga khel lo ani e kan han tarlan tak te kha ngun taka ngai to in han chut non le keu la Israel le Iran hi in dauta ang se tunge chakjok anga khoiram nge ding changjok ang ti chungchanga chuan mithiam bik te thuron be sei ma sakher lo po in thutlung na isiam fel thei to in arin om indo pui pathum na le nuclear indo na tri bai om chungchuang ti chuak thei khopa Middle East ram indo chanchin le tunlaya thil thleng poimo le langsar khoveli na ngai ben ron te thchiang zum thei turin zolai di channel hi mai ngai su ang che